La hello dak rongkhang constituency long kedam tang ML only MP election hot CC committee to PS committee atum chelang petpen ke claim ka chapaduk atum lapen ka dukowe ka chapaduk da delo alang tum APSLC long ka chirap ka chitudun ka chirap dun lok atum an voters tum pan pen chenglok ka dukowe aphan lo la sila bangso alang litum pan isi ka churu ka bangso mai sin litum dengpon lo la dak rongkhang constituency sot kali Muthad langso LAC benilitu homosti sirket aphan tamini tum visit tambom lo amreng bensili tum nang cheng lo homosti number 9 lo halake number 9 benang cheng si pinian ke homosti number 5 lo number 4 an nang litang lo lason thang thang se number isi duar amla ani litum kapali phan bor ipo pini bangke lake PS committee atu itum APSLC itum dak rongkhang long kaduk ka wepen polling station thong kepen polling station cricket thom kelake ilitum APSL system chapahai det lason dak taksi polling kre troxy bangke congress atau opposition lo chapahai lo lasi lason dak tak pangrum petpen polling station thong kep do rongkhang constituency lo pulo tangte APSL si cricket thom la pen congress thong kep troxy pulo tangte polling station inkoi bangke opposition lo la pen APSL si tamaki ong chapahai non BJP atum polling station cap dolang haladak tamen itum kilit itu alang itum itu manang kilit ke suri isi lo porsi la polling station cap long tame nilitum tame unan ki claim tame aphan itum bor ipon po asi CC committee atum pen PS committee atum pen itum piniching wai ching sai pon lal la penala sar nan vijala lo nan ta eviction se da putana ni BJR long eviction sedet alam bang ke lage ka dugowe kar bianglong rat ke non ke chini horlo ke dam tang apor hot bang ke election kar bianglong under the leadership of Tuliram Ronghang honorable CM alangli puloje election do ko oporsi itum eviction claim long le dello sita election dello tante claim fit po bolam da ningjelo ta non ke election det la na counting ye panel chiklo jonang bong da claim le dello non antala tum claim ai hedello la si eviction ke lage council ke lage jong si BJP jong si ini bom de lage kar bianglong rat pan ke chubai bom po lage claim hai helo athema VJR eviction ke claim ye fan bang ke lage supreme court pen orders in tangkring pen adak dulu hala so order teng pen bulu tangte hala dage tum public tum fan meeting ki bira je kam da velo public consultation je kam da velo hala so order teng pen alang tum eviction claim de de choklo kita tang por hut du colony long ko son ma ke claim di hala bang so son eviction claim de de chokelo people la da claim ai hedet ke claim ai hedet ke la ke BJP la ke tribal sa tum han ke rai party kali la ke bongro sena tum han ke rai party lai the vet le tum chini nei na pen na tingi zep notification nang ke leji ta alang itum si counseling ni bom lo kende la si alang itum eviction non mang ke claim bi blonde Assam Land and Revenue Regulation a ekateng pen si langdam bulo tang te la ke ha state long si le rok lipo state long e kumar lo kang ni prong ke state long ke BJP minister rom si ni prong lo alang tum yong si alang me thang minister rom ban kaching kidam yong si thekhe sum krum bulo tang te la ke council pe non ma chi withdraw no claim thekhe lo bule chapak lang rong kopia gazette notification kopia bosi gazette notification wangi da pana jir dingar nanglang ami thang BJP a ministry ang selo hada ke do di bulo tang te alang itum lake rat phan ka chubai lapen ke dam tang ason koson ka maga chubai sinon da chubai bom sai si claim bom na penla kal birong asala weta isiver si donai pulo nile mata frank SA claim long nile greater Guwahati Car Business Association long president mate mai phu claim long lo ningkan isi la se hala so teng pen pulo tang te hala bang su hotan ni tum da bori nili tum aprang tum ta bori lo nili tum ta me isiver to nangi pu bori bom lo ke cheplang thu bang UKSA bus nang klang thu asota KSA pli do thai phon ang do tu kok la son si thek long la sinon la rong asara mai tum ta me KSA si do nangi pu hang don tu kong la bang ke mesen lo si ta hala rong asar hini ke thom do tu kok bang ka lang dum da ketene chu da si rong asara tum ta si le do tu da tha la le KSA phan jong du noi la lo KSA si do wedding la ke ni tum ta a hok lo pu bom lo la si piniar ni da APSLC ni tum KSA semar me BJP tum bang KSA je semar ASDC tum bang KSA je semar INC Congress tu KSA tu CPIML bang KSA tu APSLC KSA tu ma awi itu bom KSA pangtang na la sini tu ma thabom la
parliamentary constituency pu ketok rong wat bangke nilitum condemn lo lang litum condemn lo the bangke nilitum aprang bata ningje bom lo nilitum masar jai ka thar ke ningje ver lo je kar benglong council la ke autonomous council ka lidet tanglo non ke general council je plang det lo pu lang li ningje bom lo lason pe lasuka ningje bom pen non bangke angthek bangke nang klang tu pamel ini tum la ke autonomous council la ke 6 dola jak kong pensi tum cari bom lo labang so autonomous ajak kong pensi litum tribes atum antame articles 244a ke hangi ajak kong na dak pensi tum ke long lo the word autonomous jong sila autonomous jong si awe bulo tangte article 244a la ke hang masi long lo ke hang atowar masi awe si awe lo la so por sini litum pulo je la autonomous bu hobdo bangke alam the bangke non nomad la kar benglong autonomous council long nang chibi chunai ex bu dum nang pa irlong le dan nang la so sai ke claim ni ke non nomad ke Omar Singh Tiso MP BJP an ki hai bangke la ke claim vek nang po hadak Delhi session along ningje dun vek nang po la pen ke tok pen stame alang li pinang po president of India phanma ki pinai election commission of India phanma ki pinai prime minister phanma alang li claim se rak nang po la pen dak tuliram rong han ke japon council itu ada council Karbenglong Autonomous Council CM alang lima tamela ada council long isi made epine da council long cepa pasi alang li tamela autonomous po alam ke non nomad nang binang po alang tanda ningje nang po sida piniar nila tum ningje hai lang kaningje kali wrong asor chini der na posi kaphere si piniar ni ke musuri ke rona size la tum nang claim yo la siala musuri danil tum lang dun lo musuri da ki biso kali inup na megjang dorde la puyo la so musuri ke la ga dor ke cricket pen phoke baksi pui anga itu musuri ke jing thum dun loksi jang thu thai ning lin ni lo dangte la ke chiton te pin asai si tum phanang claim pilil musuri ke telo west kar benglong ke damtang inkoi rai siar ni hamren long bojar ban hala SP office atheng no si nil tum dharna teng pon lo symbolic athemanon ke non radatum kai sai ga tiki apor ka dukowe patu rain tumte lasinil tum symbolic protest deng lo lason dak thak bokajana tumi deng pon lo lason dak thak difu tame puthot labang so ka protest dharna ke dengi phan tum claim pon po lason dak thak si continue arni ar vitamin tum ke lakachi song monji autonomous po hobdo ni tum manang chi pinangi lapen article 244 ke hang ni tum ing tonte lan lason dak taksi garu tum ta ami thang kheli da ingil da ke thek nong le tik ke hala garu tum nang ba lu den lasi nilina tum ta non ki nang na an so se ka prega tribe sa tum phan ile tum kan bor konang ji ka pang ro oni asai na le tum dula kar dia bot ka pang room ma ke ile tum han jurul kar dia bot ka pang room thek porsi ile tum polling station cricket hom ke ile tum chapahai da sinon ka prek homostima rongkha konstitusi man ka chapai man ko tante garo budangji diwa budangji de masadu kante de masawo lapen ade masia ho lapen guru ko saria ho